Bankada KHUNTO iha Parlamentu Nasionál la aseita ho deklarasaun husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé foin lalais deklara atu taka atividade grupu arte marsiais no grupu arte rituais iha Timor-Leste. Ba problema ne'ebé maka hanesan akontese iha timoroan, problema akontese iha Santuáriu Nasionál iha Portugal nian. Ida-ne'e mak ita Primeiru-Ministru mós bele dehan katak nia atu taka arte marsiais. Ne'ebé ba ha'u nu'udar reprezentante povu ida-ne'e, ha'u hakarak dehan la'ós be taka arte marsiais ne'e bele rezolve problema. Nah, tanba liafuan arte marsiais ne'e hamutuk ho ema. Ema ida-idak nia fuan. Ne'ebé ita bele taka mós kuandu iha vingansa polítika, vingansa entre grupu, entre ema ho ema, de vez em quando ita sei la rezolve. Ne'ebé taka arte marsiais sei la rezolve problema. Nah, tanba ida-ne'e maka ha'u hakarak hatete de'it ba Primeiru-Ministru, ba Estadu ida-ne'e katak ita-nia joven sira kuandu halo problema iha fuleira liur ne'e, tanba saida? Ne'ebé ita rezolusaun ida-ne'e. Mekanizmu saida mak ita-nia Estadu ne'e kria para bele fó be hanesan hakmatek ba joven sira, para bele hodi servisu rai-laran.